Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ужан амалъёсын тодматскыны Удмуртие шаерамы ООН-лэн делегациез вуылӥз. Валтӥсь ужпум — сиён-юон поттӥсьёслэсь ужан радлыксэс дунъяны но мукет кунъёсысь гурт возёсъёсты тодматыны. Гуртоос тулыс бусы ужъёслы дась. Матысь дыре ини бусыосын трактор гуретэм куараос кылӥськозы. Бусыослэсь шупектэмзэс возьмало Вавож ёросысь «Луч» гурт возёс но. 14 нылпи театръёс одӥг сцена вылын. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын «Артэ» элькун фестиваль ортчиз. Со улсын шаерысь удмурт нылпи театръёс нырысьсэ огазе люкаськылӥзы. Туннэ лымшор ёросъёсысь куд-ог возёсъёсын усыяны потӥзы, трос аръем турынъёс вылэ удалтытӥсь сылалъёс пазяны кутскизы. Нош кизьыны одӥг возёс но ӧз на кутскы. Люкетэ зоро но салкым улӥсь куазь. Шаерысьтымы гурт тулыс кизён ужъёслы юрттэт тырмыт басьтӥзы. Кытын отын удобрениос но ужасьёс тырмымтэен шугъяськонъёс вань. Но кизёнэз быдэстыны со шӧдскымон уз люкеты. Таяз арын гурт возёсъёс 16 трактор но гырон-кизён 21 агрегат басьтыны быгатӥзы. Бусы ужъёсты ортчытыны 10 сюрс тонналэсь трос ГСМ кулэ. Бусые дась потыны Вавож ёросысь «Луч» гурт возёсысь ужасьёс но. Азьланьтоз Надежда Николаева. Вавож ёросысь «Луч» гурт возёсын котькудӥз ас ужзэ ӟеч но дыраз быдэстыны тырше. Механизаторъёс тракторъёссэс, машинаоссэс бусые потонлы дасяло. Нош сиськонниын пӧраськисьёс мушъёс сямен ужало. Соослы дыраз сиён пӧраны кулэ, трактористъёсты сюдыны. Угось ческыт сиёнэн бусы ужъёслэн ӟечлыксы герӟаськемын. Озьы асьсэос пӧраськисьёс верало. Первый, второй за обед ужинлы келяськом, ещё часов, ну, 10 час котыр, ну, 9 час котыр соос бертыло ке, бергес тоже тудду печкаласьком, пыжиськем, келяськом. Дасяськиськом вылысь-кыдысь. Вань тани посуда, инвентарь полностью, мар кулэ, уже заказ сётӥм ини. Бусы ужъёслы дась луэмзэс возьмато механизаторъёс но. Берло аръёсы гурт возёсысь 100 процентэз техника ужась. Ваньмыз ик туэ техосмотр ортчиз. Бусы ужъёс азьын гуртоослы техникаез выльдыны кылдӥз, пресъёс, сажалкаос басьтӥзы. Валерий Петров, со гурт возёсын 35 ар пала тырше ини, вера: тракторъёсты бусы ужъёс кутскон азьын быдэсак дасяса вуттыны тыршо. Туннэ соос ужаны потыны дась ини. Тракторъёс вань чисто исправной кадь ини, лэсьтӥзы, техосмотр ортчизы. Скоро потозы, вуиз ке бусы. Бусы ужъёсты быдэстон понна гурт возёслы 60 тонна топливо кулэ луоз. Сое быгатэмзыя басьтыны тыршизы. Озьы ик дасямын кидыс, удобрениос. Табере умой куазез гинэ возьмало. Бусыосмы милям ӵошкытэсь ӧвӧл, соин тулыс, каждой тулыс курадӟиськомы бусые, вырйылъёс вуо, дасесь луо, нёжалъёсыз котэсь луо, соин одӥг бусые кык пол но, куинь пол но кытӥ пыраськомы, ум ке вуттӥське ни, зерновоез кизьыса, шуом, срокъёс ортчо ке, ми отчы уже кизиськомы тари, кудзэ собере октӥськомы зелёной массалы. Музъем кӧсаз ке, гуртоос бусые потозы, кизён ас ӧраз пыроз. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россия парламентаризмлэн нуналэз. Со юнматэмын вал 2012-тӥ арын 27-тӥ инвожое. Соку ожгар данлыкъя нуналъёс но сӥлы кароно датаос сярысь федерал законэ воштон-ватсанъёс пыӵазы. Оштолэзьлэн 27-тӥ нуналэз юнме быръемын ӧй вал. Та нуналэ 1906-тӥ арын Россия империысь Кун Дума ужаны кутскиз. Туннэ Россия Федерациын парламент, Федерал Собрание, отын кык палатаез: Кун Дума но Федераци Кенеш. Парламентэ нырысетӥ быръёнъёс ортчизы 1993-тӥ арын 12-тӥ толсуре. Со нуналэ ик Россия Федерацилэн туала Конституциезъя куара сётон радъяськиз. Удмурт Элькунлэсь выльзэ валтӥсь катсэ юнматӥз шаерысьтымы Вылӥ Кенеш 1994-тӥ арын 7-тӥ толсуре. 1995-тӥ арын Вылӥ Кенешез воштӥз Кун Кенеш. 26-тӥ южтолэзе солэн нырысетӥ ӧтчамез быръемын вал. Ужан амалъёсын тодматскыны Удмуртие та нуналъёсы ООН-лэн ёзчиосыз Удмурт Элькунэ нимысьтыз делегациен вуылӥзы. Валтӥсь ужпум — сиён-юон поттӥсьёслэсь ужан радлыксэс дунъяны но мукет кунъёсысь гурт возёсъёсты тодон-валанъёсын но быгатонлыкъёсын тодматыны. Огазеям Нациослэн Огинлыксы Удмурт Элькунэ сиён-юонъёсъя дунневыл программа быдэсъяськем улсын вуизы. Технической миссие пырись ӧнерчиослэн верамзыя, дунне вылын туннэ 700 миллион пала адямилэн кӧт тырмон сиськыны луонлыкез ӧвӧл. Ӵапак та югдурез тупатон вылысь ООН-лэн ёзчиосыз пӧртэм кунъёсы вуыло, интыосысь сиён-юонъёсъя мерлыко программаосты эскеро, ужан амалъёсты асэстыны, кулэяськись кунъёсын сое вӧлмытыны тыршо. Well, I've been very impressed by what I've seen. Россие, Ижевске вуимы тодыса, татын вань мае возьматыны. Нылпиослэсь сиськонзэс радъянъя трос тодон-валанъёс, ужан амалъёс люкамын. Вань мае дуннелы возьматыны. Сиён-юонъя дунневыл миссие пырись ӧнерчиос элькунысь йӧл поттон удысэн тодматскизы «Комос Групп» агрохолдинглэн предприятиосаз вуылыса. Нечкинское возёсысь скал гидысен, кысконысен переработкая «Сарапул молоко» заводэ вуылӥзы но Ижкарысь огаз школае, отын ик продукциез нылпиосын ӵош шедьтӥзы. Дунъет вылӥ. Удмуртиысь гуртоос мукет кунъёсысь возёсъёс понна адӟем карымон луо. Вань мае возьматыны, малы дышетыны. Азьланяз нош малпанъёс эшшо но бадӟымесь. Надеемся попасть в нашу республику. Мы надеемся попасть в пилотный проект через Министерство сельского хозяйства Российской Федерации именно по строительству логистического центра. Потребность в продовольствии есть, продовольствие есть, и то, что если у нас будет такая база, где можно принимать продукцию, перерабатывать продукцию, хранить и распространять. Если по молочному, конечно, да, в основном «Комос Групп». Элькунысь сиён-юон поттӥсьёслы но таӵе ваче ужан умоен гинэ берытскоз. Наши гости высоко оценили наши достижения, и у нас есть шанс распространить эти достижения, в том числе и на другие страны. В рамках дальнейшего общения мы получим обязательно новую информацию, откроем новые рынки. Вот. И, что очень важно, укрепим и человеческое взаимопонимание и сотрудничество между народами. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Котыр улосэз чылкытгес адӟемед потэ ке, кияд-куд мажес но ӵужон. Шутэтскон нуналъёсы пӧртэм интыосын субботникъёс ортчылӥзы. Куазь зорыса но лымыяса улэмен, котырез чылкытатон ужъёс туэ кӧнялы ке ӝегазы, но праздникъёслы вань чаклам ужъёс быдэстэмын луозы. Шутэтскон нуналъёсы мажес но ӵужон кутылӥзы мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, школаосын дышетскисьёс, студентъёс, предприятиос но организациос ужан инты котырзэс, трос этажен юртъёсын улӥсьёс азбаръёссэс, нимаз коркаосын улӥсьёс урамъёссэс утялтӥзы. Ульчаосын сяна, котырез чылкытатон ужъёс мынӥзы паркъёсын, стоянкаосын, шайвылъёсын но скверъёсын. Валтӥсь ужъёс быдэстэмын луыны кулэ Вормон нуналлы. Нош огъя котырез чылкытатон чеберман ужрадъёс кыстӥськозы Ижкарлэн нуналозяз. Субботникъёс улсын писпуос но мерттэмын луозы. Туннэ Ижевскысь ветеранъёслэн клубзы люкаськылӥз. Таяз ужрадын трос пӧртэм калыко кунлэн кужымез сярысь вераськон мынӥз. Ветеранъёсты ӟечкыланы вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Ветеранъёслэн ужрадзылы куазь но юрттӥз, шуыны луоз, шундыё но шулдыр возиськиз. Соин ик Ижкарысь егитъёслэн юртазы трос калык люкаськиз. Ожысь но ужысь ветеранъёс, ож вакытэ будэмъёс. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, Быдӟым Атыкай ож вакытэ кунмы трос выжыё калык вал. Ваньзы соос огкылысь ожмаськизы фашистъёсын. Соин ик вормизы. Туннэ но ваньмыз каньыл уг ӧръяськы. Но тӥ шоры учкыса, ми ваньзэ чидалом но вормом, шуиз тӧро. Сьӧлта ёросын музейёс пӧлын вожвылъяськон кутскиз. Со сӥземын Быдӟым Атыкай ожын вормонлэн 70 ар тырмонэзлы. Нимысьтыз кылдытэм ӧри музейёслэсь та ласянь ужамзэс эскере. Люкаськом асьме ёросысьтымы ожмаськисьёс сярысь пӧртэм тодонъёс-валанъёс. Маинысь мар кылемын на, кин мар тодэ, пересьёслэсь, фронтовикъёсмы ӧвӧл ни. Соослэсь уже материалы люкаса, татчы музеямы ми мар шедьтӥм, мар тодӥм, карим, пыртӥськом, кельтӥськом. Музей ялан узырме выль экспонатъёсын. Гуртоос улонысь кошкем фронтовикъёслэсь медаль-орденъёссэс, арбериоссэс, туспуктэмъёссэс сётъяло. Озьы соос ышем быремлэсь утисько. Нош пиналъёслы Быдӟым Атыкай ож сярысь верало, кунмылэн историеныз тунсыкъяськонъёссэс будэто. 14 нылпи театръёс одӥг сцена вылын. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын «Артэ» элькун фестиваль ортчиз. Со улсын шаерысь удмурт нылпи театръёс нырысьсэ огазе люкаськылӥзы. Мон, например, со пал урамысь Надиез кышно вайысал. Нади «р» букваез вераны уг быгаты. Монэ яла Серёжа, Серёжа шуэ. 14 нылпи театръёс, кин ке оло нош киыныз но шонтоз. Мар та самодеятельность? Оло нош зэм самодеятельность, но та кыл огшоры кутӥськемезъя гинэ татчы уг тупа. Нылпи театръёслэн пиналъёсын ужанлэн пуштросэз адӟиськонтэм мур. Пусйизы покчиос шоры учкыны лыктэм быдэ вуэмъёс. Адями сцена вылэ артист луон понна уг поты. Со особенно удмуртъёслы, солэн верамез потэ: мон но вань ай. Тӥни со мылкыдды, удмуртлыкез возьматонды, весян улонады азьланьын мылкыд но мед сётоз, кужым но мед сётоз. сыӵе мылкыдын ужады ке, туннэ но, азьланяз но, улонады огшоры сцена вылын тэк но ӧвӧл, а дышетскыкуды но асьмелэн ваньмыз пӧрмоз. Тани та, тани асьмелэн элита. Таӵе фестивальёс, конкурсъёс луыны кулэ. Малы ке шуоно, соосыз, нылъёсыз но пиосыз пичи дырысен культуралы, театрлы, искусстволы матэк ӧд кары, соос быдэ вуэмзы бере тросэз со пала уз но учке ни. Соин ик мон валасько, что туннэ Брам гуртысь культура юрт туж бадӟым уж лэсьтэ. Нылъёс веразы, тӥляд Васиды висе. Ма ке кӧтыныз курадӟе. Я, татчылы ке, Васи, зол-а висе? Али зол уг ни, озьы ке но, укол пуктоно луоз. Уг ни, уг виси ни. Лулчеберет аре театре, оло нош, пиналъёс бӧрысь кыстӥськозы но. Но мукетыз ужпум, со но ӵапак та фестивален шараямын вал, мар туннэ возьматэ асьмелы театр. Кыӵе режиссёръёс отын ужало, кыӵе спектакльёс пуктӥсько. Шугъяськытӥсь юанъёс ог выллемесь бадӟым сценаын но, нылпи театръёсын но. Ольга Туктарева, кылсярысь, пьесаос ӧвӧлтэмен, соосты ачиз гожъяны кутскиз. Со бадӟым проблема, малы ке шуоно, мон малы кутски, нылпиосты мон туж умой тодӥсько. Кин мар шудыны быгатоз, валасько. И мар мынам сюлмам вань, мае верам потэ, мон со пыр верасько. Али кошкы, чонари, ури-бери. Ваньмыз шараям шугъяськонъёс, валамон, нылпиослы кылонтэм ортчизы. Соослы чебер праздник ортчытэмын вал. Фестиваль пӧрмиз кастрен но гожъяськонлы луыса, нош та культурая министерстволэн бакчаяз куштэмез ӧвӧл меда? Театръёс пӧлын вормисьёсты ӧз пусъе. Кызьы нылпиослы верало: тон умойгес шудӥськод, нош тон урод. Котькудӥзлы аспӧртэм кузьым сюриз. Нош йылпумъяса шараязы на: фестивалез арлы быдэ яке кык арлы одӥг пол одно ик ортчытоно. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон нуналъёсы элькунамы «Мисс студенчества финно-угрии» ӵошатсконлэн финалэз ортчиз. Отчы Удмуртиысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Комиысь, Ханты-Мансийскысь но Карелиысь сизьым нылашъёс пыриськизы. Чеберайёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ӵошатсконъёсын возьматӥзы. Визитка дасязы, калык костюмен дефиле, конференцие пыриськизы, сцена вылысен кырӟазы-эктӥзы. «Мисс студенчества финно-угрии» ним басьтӥз Карелиысь Мария Калинина, асьме элькунмылэсь данзэ утиз Анастасия Тутаева. Вотэсын тужгес трос куараос люкаса, со «Мисс медиа» ним утӥз. Удмурт кылосбуръя факультетысь студентка чеберай люкаськемъёсты арганэн шудэменыз паймытӥз, пальпотонэныз но чебереныз синмаськытӥз. Вуоно арын ӵошатскон Петрозаводскын ортчоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.